Kantahin tayo tisipnya at kandara ni Kristo. Sipnget kandara ni Kristo, ti pagtalgedan to'y puso, nagalala ti urunget, iti tao jak agtalek. Ni Kristo abatot yang ko, labog sa bali adiso, labog sa bali adiso. No di makita trupa na, pagkamatal kagrasya na, itinadawela bagyo, titarigawid ko ison. Ni Kristo abatot yan ko, labog sa bali adiso, labog sa bali adiso. Sa patatulab darana, iti pegadling ayemdak, no amin tilaw lumnen, ni Jesus kukwak asarken. Ni Kristo abatot yan ko, labog sa bali adiso, labog sa bali adiso. Hinto nagunit trompeta, at daaken wana kuma, pagkawes ko tisipnget na, ket inaptuyay trono na. Ni Kristo abatot yan ko, labog sa bali adiso, labog sa bali adiso. Dakay amin natattao, agdaydayaw kwa iti Diyos, ket agderi kayo. Ikan tayo tidayag tinagan na, idaton nyo tinagloryaan, apagdayaw kenkwana. Agkararag tayo, Apo. Managayat nga Apo Diyos, agyaman kami, iti daytoy nga agsapa, tayin palubos mo, Apo. Ngagmaymaysa kami, ngagdaydayaw ken ka. Ken mangitantanok, iti nasantuan, nga nagan mo. Babayan iti ingkam panagtataripnong, iti panagmaymaysami, iti na espirituan, iti daytoy, ibalay iti kararag mo, kastami tano Apo, kadag iti kakabsat mi, nga adan iti online service o Apo. Kaduan na kami kadiyo Apo Diyos, ket bendisyonan na kami. Kang runaan na iti anak mo, nga iso nga mangiburay, iti nasantuan niya sa saong. Pakawanin na kami o Apo, kadag iti naglabladsingan mi, iti sangwanan padami nga tao, kang runaan na iti sangwanan. Dagitoy iti talek ken pakidawat mi, iti nagan ni Apo mi nga Jesus, nga iso nga manubot mi. Amen. Amok ti Diyos, sumbatan na kararag ko. Amok ti Diyos, sumbatan na kararag ko. Nuagbyagak ka na santuan, tinadakes pagpanawan. Amok ti Diyos, sumbatan na kararag ko. Item ti tinapay, ti biyaga po, maipahito'y kararwak, kas panagted mo jay, den nat
tao adunay. Iti panakaibasa, iti nasantuan niya surat, umuna nga mabasa ket masarakan iti libro ti Salmo, kabanata maysa, bersikulo maysa, hinggan natin nem kat kastoy iti kunana. Tipudno a kinagasat. Nagasat ti tao adi mangi pangag iti pamagbaga dagiti managdakdakes. Di natuladen ti aramid dagiti managbasol. Ken di makikadua kadagiti managrabak iti Dios. Pagragsakan nakit di iti linteg ni Yahweh. Aldaw rabii abasbasaen ken utubin na. Mayari giti kayo ana imula iti igid ti waig. Nalang tulatta dagiti bulong na. Ken agbunga iti tiyempo na. Agbalay ti amin nga aramid na. Saan akasta dagiti managdakdakes? Kasdala taep ama itayab no agangin. O kumin na nga rod ida ti Diyos. Ket malaksidan to iti gimong dagiti nalinteg. Tarabayen ni Yahweh dagiti nalinteg. Salakniban na ida. Ngem dagiti managdakdakes agurnong da iti pakadadailan da. Bendisyon ang kanti kinapudno, tapno isot taraon ko apo, ken mampukaw tiki nadakes ko, ketal na ken ragsak masarak ko. Tinaimbag adamag ket masarakan iti surat ni San Juan, kapitulo 10 ken 7, versikulo 6 aginggana iti 10 ken 9, ket kastoy iti maibasa. Impakaammo ka kadagiti tao nga inted mo kanyak dito'y lubong. Kukwam ida, ket inted mo ida kanyak, tinungpalda ti saom, ket ita amudan ang naggapuken ka dagiti amin nga inted mo kanyak. Inted ko kadakwada ti mensahe nga inted mo kanyak, ket inawat da. Amuda apudno ang naggapuak ken ka, ket patyenda nga imbaonak. Idawdawatak ida, saan kong idawdawatan ti lubong, no di ket dagiti tao nga inted mo kanyak, takukwam ida. Kukwam amin akukwak, ket kukwak met amin akukwam. Ket maidaydayawak kadakwada, ita umayakon ken ka, nasantuan nga ama. Awan akon iti lubong, ngem addada iti lubong. Aywanam nga rod ida babaon iti panakabalin iti nagan mo, nga inted mo kanyak. Tapno agmaymaysada akas kadata. Bayat iti kaaddak kadakwada, inaywanan nak. Inaywanak ida, babaon iti panakabalin tinagan mo, nga inted mo kanyak. Sinalaknibak ida, ket awan ti uray maysa kadakwada anapukaw. Malaksid day di tao, anaituding amapukaw, tapno matungpal tinasantuan asurat. Ita, umayakon ken ka, ket sa uwek dito'y lubong, tapno adda kadakwada tinananay aragsak ko. Inted ko kadakwada ti saom ket ginura ida ti lubong, takas kanyak sa anda at tagalubong. Diyak dawaten nga ipanaw mo ida dito'y lubong, no diket sa laknibam ida iti managdakdakes. Sa anda at tagalubong akas kanyak. Pasantuam ida, babaon iti kinapudno, ti saom isut pudno,
Kas iti panangibaon mo kanyak dito'y lubong, kas tamot iti panangibaon ko kadakwada iti lubong. Gapo kadakwada, idaton ko ken ka to'y bagik, tapno masantoda met iti kinapudno. Niya po Jesus, ti may daydayaw, iti panakaibasa, iti paset, tinasantuan, asurat. Amen. Ti sao anaragsak sao ama magbiag. Ti sao anaragsak sao ama magbiag. Why should I feel discouraged? Why should the shadows come? Why should my heart be lonely and long for heaven and home? When Jesus is my portion, a constant friend is He. His eye is on the sparrow, and I know He watches over me. His eye is on the sparrow, and I know He watches me. I sing because I'm happy, and I sing because I'm free. His eye is on the sparrow, and I know He watches me. His eye is on the sparrow, and I know He watches. I know He watches
iti mensahe iti kanta nga impaay ni Sister Hazel, kada tayo iti daytoy nga oras. Agkararag tayo, na indaklan ken man nakabalin nga Diyos, peksami iti panagyaman mi ken ka, iti daytoy nga aldaw, nga iso insagot mo kada kami amin, nga Ilocano, tapno makapagdaydayaw kami ken ka, iti daytoy nga aldaw, iti panaginana. Bendisyon nam kadi iso da o Diyos, sa dinuman nitayan iti daytoy nga oras, dawaten mi, iti panangipay mo apo, iti sirib, iti inka nga aramaten, ngagsao iti daytoy nga aldaw, tapno maiwarnak na iti naimbag adamag, wenno ama, sika iti talkan mi, iti mensahe iti biyag, iti nagan ni Apo mi Jesus, iti dawat ken kararag mi. Amen. Naimbag, abigat tayo amin kakabsat, akadwami ti online worship service, ket madaydayaw iti nagan ni Apo tayo nga Heso Kristo, iti daytoy nga may kapito nga Domingo, iti selebrasyon iti panagungar. Ket ni Apo Diyos kuma iti may daydayaw, kada kayo amin kakabsat nga kadwami, iti daytoy nga serbisyo Ilocano. Iti daytoy nga aldaw ket imbasa ket may papan, iti saon ni Apo Heso Kristo, may papan iti amana, nga isu iti nangitalkan na, iti amin na. Iti mensahe iti biyag, ket may papan, iti daytoy nga topiko, nga daytoy nga lubong, ket saan nga isu iti pagtaengan tayo. Ket nga rod kakabsat, gapuna ta mamatiak, nga saan tayo nga taga ditoy lubong, wenno daytoy nga pagyanan tayo ita, no di ket adda iti insagana ni Apo Jesus kada tayo amin. Gaputa mamati tayo nga agpatingga iti biyag. Mabalin nga kuna tayo nga napigsa tayo ita, ngem saan tayo mapupuutan, nga madamdama ket kumapoy tayo. Ket ti biyag kakabsat ket apagdarik matlaong. Iso nga gundawayan tayo daytoy nga ipaay tayo, iti kangatuan a panagdaydayaw ken ni Apo tayo nga Heso Kristo. Daytoy kakabsat nga topiko ket makitkita nga ken mabasa tayo iti surat ni San Juan ditoy kapitulo 10 ken 7 versikulo maysa ken 10 ken 9 nga daytoy alubong ket saan tayo nga pagteengan, saan tayo nga ditoy tayo nga agnanayon, agpatingga ti kadda tayo ditoy lubong kakabsat. Kita amo tayo nga datayo nga pinaraswa ni Apo Jesus ket gangganaot tayo laong. We are strangers. We are not citizens here on earth. Ana? Saan nga tagalubong tayo? No di ket datayo amin ket taga langit nga isu iti papanan iti sagtumunggal maysa kada tayo. So nga imbaga ni Apo Jesus kadigiti disipulo na nga saan da nga taga lubong no di ket ganggana et dalaong. Nga kinunana iti surat ni San Juan kapitulo 10 ken 7 versikulo 10 ken 4 aging gana iti 10 ken 6 nga kinunana ditoy, inted ko kadakwada ti saom, ket ginura ida ti lubong, takas kanyak, saan da at tagalubong. Diyak dawaten nga ipanaw mo ida ditoy lubong, no di ket salap nibam ida, iti managdakdakes, saan da at tagalubong, akas kanyak. Iso nga nabatad kakabsat dayto nga saon ni Apo Iso Kristo, nga saan tayo nga taga ditoy. Kasla kumakanyak, idi napanak, idi balasiw taaw, nagadalak ijay Korea, ket iti duwa nga tawen nga panagtalined ko sadjay, ket inikandak iti card nga alien card kakabsat. Dayto nga alien card, ket ureon passport mo, no adala lakit iti wallet mo, uri sa dino ti papanam. Ket no adda ti mangsitar ken ka nga
pulis ket mabalin mong ipakita dayta nga alien card nga iso nga impaay ti gobyerno iti Korea. Nga ipakita na dayto nga alien card nga saan ka nga taga-ijay. Saan ka nga taga-Korea no di ket gangganaet ka. Ket no gangganaet ka, ket saan nga isu iti permanente nga pagyanam. No di ket adalaong dayjay tawen nga mabalin ka nga agnaed sa jay kakabsat. Kasta iti ibagbaga iti paset ti nasantuan na surat nga imbaga ni Apo Jesus kadagiti disipulo na nga saan da nga tagalubong no diket isu daket adda talaga iti lugar nga para kadakwada. Ngem kinuna ni Apo Jesus iti amana nga iti versikulo 10 ken 5 jak dawaten nga ipanaw mo ida ditoy lubong no diket sa laknibam ida iti managdakdakas. Kaputa di dayto nga lubong ket nagadu kakabsat iti agriira nga kinadakes a mapaspasamak ditoy nga lubong nga pagyanan tayo. Adu dagiti tattao nga saan da nga ammo iti aramiden da. Isu nga iti pito nga balikas ni Apo Jesucristo ti kararag na ket kunanana ama pakawanem isu da dedida ammo ti aramiden da. Ama pangawanem isu da dedida ammo iti isasauda iti isawang da. Ama pakawanem ida tan nakalipat da. Isu nga dayjay ti kararag ni Apo Jesus kada tayo amin ama nagbasol. Ket kinunapay ni Apo Jesucristo nga saan da at tagalubong akas kanyak. Isu nga manulaong iti tawen ni Apo Jesucristo ti kaadda na dito'y lubong. Sakbay nga nagpakada isu nakadagiti disipulo na kakabsat. So nga iti may kadwa nga puntos ko kakabsat no saan tayo nga rod at tagalubong, saan dayto iti lugar tayo, ket da tayo ket ganggana at laong, ket kasano nga rod iti panagbiag tayo. Anya kasano nga aramaten tayo iti biag tayo kakabsat. Gaputa da dayto ket agpatingga tayo ditoy. Anya kakabsat. Gundawayan tayo daytoy nga panawan nga ipateg tayo iti kaadda tayo ditoy nga lubong nga iso nga intalek ni Apo Jesucristo kada tayo kakabsat. Ana masapol nga rumswa kuma iti kinasayaat kada tayo. Tapno kasta kakabsat kas iti imno nga kankantain na daduma nga kunana wenno kankanayon kankantaon tayo nga aramid tayo tulat malagip da. Ana? Dayta kuma iti ipakita tayo kadagitoy nga umay nga henerasyon. At da kuma iti makita da kada tayo nga panagbalbaliw. Daytoy kadda tayo ditoy nga lubong. Ken agbiag tayo kuma iti kinapudno ken kinasayaat kakabsat. Gaputa maysa nga kinuna ni San Pablo dito'y Filipos kapitulo 2 versikulo 10 ken 5 ken 10 ken 6 kunana dito'y tapno awan pakababalawan yo ket nadalos kayo kas awan mulit na nga anak ti Dios nga agnaed iti lubong anapno iti agkadkadakes ken managbasol at tao. Kinuna ni San Pablo daytoy. Anya ti aramiden tayo kakabsat. Agbiag tayo iti kinapudno kunana ditoy tapno awan iti pakababalawan tayo. Ngem anya iti makitkita tayo kakabsat. Anya dagiti maimatangan tayo. Dagiti agaramid iti nasayaat ket saan da nga mapanpansin. Ngem dagitoy nga agaramid iti kinadakes dayjay iti pagayayat tayo nga buybuyaon kakabsat. Dayjay iti mapaspasamak ita iti lubong. Ket kinunana pay ditoy daan at tulag kakabsat. Iti sulat iti Proverbio kapitulo 20 ken 8 versikulo 1 nga kunana iti Proverbs agtaray ti manakdakdakes uray awan ko mamkamat ken kuana.
ngem tinalintag na tured akas iti leon. Dayta iti nagdumaan, iti nasahat nga tao ken iti dakes at tao. Nga kinunan na ditoy, agtaray kano ti managdakdakes uray awan kumamkamat ken kuana. Ngem tinalintag na tured akas leon. Isu nga sa uray sa dino iti papanan tayo kakabsat, awan iti pakaanuan tayo, gaputa adda ni Apo Hesus Kristo kada tayo. Makitkita ni Apo Hesus dagitoy nga nasayaat nga aramiden tayo. Isu nga iti daytoy nga panawen, adda iti pandemya, ngem natured tayo nga sumango ditoy, gaputa adda iti Dios kada tayo. Ket ni Apo Hesus Kristo iti mangikat kadagiti anyaman nga pagbutbutngan tayo kakabsat. Nga ditoy paset tinasantuan na surat sa ritaon na. Nga ni Apo Hesus Kristo kunana ditoy Revelation chapter 17 ditoy paltiing kapitulo 10 ken 7 versikulo 10 ken 4. Daytoy ket para kadagiti nalintag nga kinunana gubaten danto ti kordero ngem parmakento ida ti kordero ken dagiti nayaban napili ken mapagtalkan a pasurot agsipud ta isu ti Apo dagiti Apo ken ari dagiti ar-ari. Isu nga daytoy nga naisurat iti paltiing sa ritaon na nga awan iti pakan-anuan tayo kakabsat no lakit di adda tayo iti dalan iti Dios. May katlo kakabsat ket malasat tayo daytoy nga didigra ditoy nga lubong gaputa ni Apo Hesus Kristo ket isuna iti mangsalaknib kada tayo. Awan sa bali nga mangsalaknib kada tayo no di ket isuna. Akas kinunana iti versikulo 10 ken maysa ita umayakon ken ka na santuan nga Ama. Awan akon iti lubong ngem addada iti lubong. Ay wanam nga rod ida babaen iti pannakabalin itinagan mo nga inted mo kanya tapno agmay maysada akas kadata. Dayta iti dawat ni Apo Hesus Kristo para kada tayo ken uray pay iti dayjay nga panawen kakabsat kadagiti disipulo. Iti agtultuloy a panangaywan ni Apo Dios kada tayo kakabsat. Isu nga kinunan ni Apo Hesus nga kinunan ti Amana nga aywanam nga rod idsuda baboon iti pannakabalin na. Ket nga rod uray pay ditoy 10 ken 5 nga kinunana na ditoy ni Apo Hesus Kristo jak dawaten nga ipanaw mo ida ditoy lubong no diket sa laknibam ida iti managdakdakes. Ket daytoy dagiti banag nga impakpakaasi ni Apo Hesus Kristo. Isu kakabsat ditoy kayat ni Apo Dios nga mayadayo tayo kadagiti sulisog iti daytoy nga biag. Isu nga kinunan ni Apo Hesus Kristo kadagiti disipulo na babaon iti naimbag damag ni San Juan nga kinunana ditoy 10 ken 5 diyo ayaten ti lubong wenno uray anya nga adda iti lubong. No ayaten yu ti lubong, awan ti panagayat yu ti Ama. Iti Ama. Isu ngay bilin ni Apo Hesus kada tayo. Nga saan tayo kumang ipatag dahito nga lubong. Hantay kumang ipatag dagitoy nga banbanag nga agdama nga mapanawan tayo matlaong. Dagitoy nga kinamateryalan, dagitoy nga material nga adda kada tayo. Iti agdama nga panawen. Nga dagitoy ket saan tayon to nga maitugot kakabsat inton matay tayo. Iti daytoy nga panawen kakabsat ket nagadon iti impulang na iti biag na kang runan na kadagiti iti jay
Amerika, ken ijay India ita, nga inaldaw, ribu dagiti addaan iti sakit, ribu dagiti matmatay. Ket adun kakabsat, iti agsagsagaba. Ngem adda kadi tinaaramid, iti kinabaknang da, adda kadi iti tinaaramid, dagitoy nga pirak nga adda kadakwada, awan. Awan kakabsat. No diket ni Apo Heso Kristo laong kuma, iti pangitalkan tayo, iti biyag tayo. Ada dagiti tao nga amok nga intalek diti biyag da iti kinabaknang da. Ngem dumteng ti panawen nga awan iti maaramid iti pirak nga dakadakwada. Ada dagiti kapadasak nga idawdawata ken karkaraga kadagiti uneg iti hospital. Kakabsat. Akas may nga pastor ket awisen dak nga mangidawdawat kadakwada. Ada dagiti agkuna no umimbagak pastor ket ipaay ko ti tithes ko. No umimbagak pastor ited ko iti presensyak iti Apo, mangrugiak nga isagot idaton ko iti biag ko iti Dios. Ngem uray kasjay iti kinunada. Natayda kakabsat. Nagpatingga iti biagda. Isu kada tayo nga daan paylaong iti biyag, si bibiyag tayo paylaong, gundawayan tayo daytoy. Nga ipaay, iti panagserbi kay ni Apo tayong Heso Kristo, tadumteng to ti kanito, nga saan tayo to nga makumay nga agdaydayaw ken kuana. Adda dagiti addaan iti dag, nga saanen nga makita ti uneg iti church nga pagdaydayawan daket kunada kanyak, pastor mailiw akon ijay iglesia. Pastor mailiw akon a makitak dagiti kadduak nga agdaydayaw ken ni Apo Dios. Ngem uray pahay kasjay ti kunana ket awan nga ruden gaputan nakapsot isunan. Dumteng tumet ti panawen nga kasta kakabsat, isu nga no awisen da kayo nga agmensahero, agliturgies, ken agakulites, mangsindi ti kandila, no addaman dagiti aramid iti iglesia, ket awisen da kayo dagiti pastor papadi, umay kayo, gundawayan niyo, tadumteng to ti panawen, handa kayon ton nga awisen pay. Dahito iti panawen, iti panagawis ni Apo Jesus kada tayo, umay tayo. Kunana nga rod, iti surat na, iti San Mateo, tinayong bagadamag, nga kunana ni Apo Heso Kristo, umay kayo, da kayo amin, amadadagsenan. Ken marigrigatan. Ket ited ko kada kayo, iti panaginana. Isu nga itangal daw, makainana tayo, babaon iti sao iti Apo. Ket maikan tayo iti namnama, babaon iti daytoy nga sao. Nga kas kinuna ni Apo Jesus ditoy, paset tinasantuan na surat, iti versikulo sa ngapulo ken maysa, tapno agmaymaysada akas kadata. Dayto iti kayat ni Apo Heso Kristo, agmaymaysa tayo itinagan na. Saan na kayat nga mawara-wara tayo? Saan na kayat ni Apo Jesus nga agginura tayo? No di ket ti kayat ni Apo Jesus ket agpipinateg tayo, agmaymaysa tayo, aginayat tayo, itinagan na. Iso nga adda di kanta iti kanayon kankantayon mi idi. Nga kunana di kanta, oh I love you with the love of the Lord. Oh I love you with the love of the Lord. I can see in you. Diba? I can see in you the glory of the Lord. Oh I love you with the love of the Lord. So ipatpatek da kayo, ayaten da kayo, idawdawatan da kayo, ikarkararagan da kayo kakabsat. Ken kastamat kumamot, iti aramiden nyo kada kami, nga mangipaay iti naimbagadamag. Idawdawatan da kami. Tapno kasta, dagito yung ibagbagami, dagito yung iwarnak mi, ken iwaragawag mi, ket agbalinda, nga bendisyon kada tayo amin. Iso nga, agbihag tayo kakabsat, babaon, iti panangilagip ni
panangilagip ni Apo Diyos kada tayo. Panangpalagip ni Apo Jesus kada tayo. Nga, adda tayo ditoy, gaputa, adda iti plano na kada tayo. Ipalpalagip ni Apo Yesu Kristo, kada tayo, datayo nga umimbag iti COVID, kas kanyak na COVID-ak, ket umimbag tayo kakabsat, ket imaminsan pa ipalagip ni Apo Jesus, nga umimbag tayo, gaputa at dapay plano na kada tayo. Amen? Gapuna no awanen ti plano iti Diyos kada tayo, ket agina na tayon. Agpatinggan da iti nga biyag, para kadag iti tattao nga awan plano na. Kakabsat, iso nga, iti tao nga adut, dagiti kayat na nga aramiden para iti Diyos, umat atidog iti biyag na. Akas kadagitoy nga, dagitoy nga, membro iti Ilocano, nga idi nagpakadada, ket itawanda ket nasurok na 90. Da misis siya, da misis nga Reynante, ni Mami Linda Uy, kenda dumapay. Ket makapaapal dagiti tawanda idi nagpakadada. Ngemiti dayto nga panawen, awan pilpilyan nakakabsat ni patay. Maladaga when adapay laang iti tiyan, ken baro, balasang, ket matay, kakabsat. Isu nga laglagipen tayo, nga iti biyag ket kukwa ni Apo Heso Kristo. Isu nga gundawayan tayo daytoy, nga kinuna ni Apo Heso Kristo, diyak dawaten nga ipanaw mo ida ditoy lubong, no di ket salak nibam ida iti manakdakdakes, ket maysa datayo kakabsat iti dayta nga pangibagbagaan ni Apo tayong Heso Kristo. Isu nga iti maudi, kakabsat, ipatig tayo kuma, iti biyag tayo, dagiti ipatpatig tayo. Masapol, nga umasidag tayo iti Apo, ket dawaten tayo, iti panangsalaknib na kada tayo. Kasapulan tayo iti disiplina kakabsat, amang rugi kada tayo. Kinlagipon tayo, nga agtultuloy dayto nga bihag, gaputa adda ti plano iti Diyos iti biyag tayo. Ket iti dayto nga aldaw, awisen kayo amin kakabsat, ang mangidawdawat ken mangikarkararag ken ni Apo Diyos, nga ikan na tayo iti atidog nga biyag, agkararag tayo. Tayo po ay manalangin. Naindaklan ken man nakabalin nga Diyos, agyaman kami, iti kastalaunay apanagayat mo kada kami. Nga awan ti sabaling apan panunutem o Apo no diket da kami nga pinaraswam. Da kami iti importante ken ka. Da kami iti kasayaatan nga pinaraswam o Diyos. Ket gaputa da kami iti kasayaatan. Ket panpanunuten na kam aging gana itaw o Apo. Iti daytoy nga panakipagnami ken ka. When o Apo, dinawat mo nga sa lakniban na kami, iti Ama. Dinawat mo o Diyos nga saan kami nga maanano. Tapno kasta, ket agtultuloy o Diyos nga agbalin kaming instrumento, babaon itinagan mo. Ngem anya iti naramid mi o Apo. Nagbasol kami. Nagkurang kami iti sangwanam. Inaramid mi iti kaykayat mi o Apo. Nalipatan mi nga sika iti manubot ken mangisalakan mi. When o Apo, pakawanen na kami kadi. When no saan mi inaramid iti kayat mo o Apo. Pakawanen na kami o Diyos no impatpatig mi dagitoy nga material ngem sika. Nga adda dagit andak mo o Diyos. Maperdilaong iti lugan daket dangran wenno patayenda iti nang perdi.
Pagpakita na daytoy nga, mas napatag iti gamong ngem iti biyag o Apo. Dayta o Apo iti mapaspasamak dito'y lubong. Pakawanan na kami kadi o Diyos. When o Ama nga nasantuan, madaydayaw itinagan mo. Agyaman kami kadagiti anak mo nga pinaimbag mo iti daytoy nga aldaw, kadagiti saksakit da. Agyaman kami o Apo, babaon iti panakabalin mo o Diyos nga impaay mo kadakwada, ket nalasatan da daytoy sakit iti COVID. When o Ama nga nasantuan, iti daytoy nga gundaway, itultuloy mi nga idawdawatan ken ikarkaragan ni Manang Bet Reyes. Pagpakpaasi kami o Apo, bendisyonam ka diti salunat na. Ni Nanay Estrella Margalio, ni Nanay Amor Sermonia, bendisyonam ka di isuna. Ni Nanay Presi Ancheta, damanong Jaime Ferrer, ken iti pamilya na sa laknibam ka di suda, iti anyaman na sakit o Apo. Bendisyonam ka di ni Manong Raymond Neflas, iti kasasaad na ita, ken iti pamilya na. Bendisyonam ni Mr. Sosimo Andres, damanong Dani Pagaduan, ni Nanay Trining Susa, ken uray pay o Apo, bendisyonam iti salunat, ni Nanay Marcela Evangelista, kamatelek mi iso na o Apo iti sangwanam, ken uray pay iti inang ni Manang Zenaida Rodriguez, ni Manang Jenny Rodriguez, ken uray inang damanong Ronel ken Manong Jojo. When o Ama nga nasantuan, bendisyonam kadi ni Manong Arnel Vides, ken uray pay ni Tita Cora Navarro, bendisyonam kadi ti salon at na o Apo. Kamatelek mi ken ka, uray pay, o Diyos, dagitoy nga anak mo ni Manang Emelda Lingasin, ken uray pay ni Dr. Lay Juan, nga asawa ni Bishop Rudy Juan. Ipaay mo kadi o Apo iti panagimbag na o Diyos iti dayto nga gundaway. Bendisyon namin Nanay Felisa Sanchez. Ket agyaman kami ken ka o Apo iti kinatidog iti tawen nga insagot mo ken kuana. Ken kastamet o Apo nga bendisyon nam ni kabsat nga Norvic Cantos, ken damanong Manuel and Maxima Garcia, Tatay Manuel ken Maxima Garcia, bendisyonam kadi o Apo. Ni Lynn Garcia, iti Taiwan, bendisyonam kadi o Apo. Ni Mami Nati Pascual, bendisyonam ti blood pressure na o Apo. Dananay Lilia Marquez, kang ronat anak na ni Madeline Marquez Navalta, nga adda France nga positive iti COVID ita. Dawdawatan ken ikarkaragan mi iso na. Ni Manong June Peralta, nga na-stroke iso na Apo, dawdawatan mi, iti salun at na. Ken uray pay ni Mr. Celso Eranya. Ken the Bishop Dani ken Ruth Arichea, nga isuda ket nagpositive iti COVID. Kamatelek mi ken ka. Ken itagtultuloy nga complete healing o Apo ken ni Sir June Sermonia. Kamatelek mi ken ka o Apo iti salon at na, ken uray pay nga dawdawatan mi ni Manong Alan Aguilana, nga dati pain iti likod na o Diyos. Ni Precious tangilan dawdawatan mi daytoy nga ubing nga anak mo Apo iti nasayat nga salon at na. When o Ama ikamatelek mi ken ka ni Lara Reyes nga ag-review iti ken ag-test o Apo iti online test na ket makapasako ma. Ken uray pay o Apo nga idawdawatan mi ni Christian Cantos Dano iti panangi-defend na iti thesis na
iti architecture o apo tapno makapasa isuna. When makagraduate isuna. Ken uray pay o apo nga idawdawatan mi dagit anak mo itangal daw nga agyaman ken ka. Iti panakadanon iti panakayanak daw o apo. Yaman kami. Iti biyag ni Mrs. Lucita Sermonia ken Evangeline Paking agkasangay into no 18. Ni Nanay Florida kiya no 24 ken Aurora Siluterio ken Alin Joseph G. Reyes. Bendisyon lam dagiti nga anak mo apo nga agkasangay iti daytoy nga lawas. Kamatalik mi ken katibiyagda ken uray pahay dagiti haan mi nga naganan anagan o apo nga agyaman ken ka. Gapu ita nadanon iti panagkasangay da. When o Diyos nga nilangitan, nagyaman kami. Iti biyag ni Brother Jodic de los Reyes, nga kaduami, dito'y serbisyo ti Ilocano, ni Manang Lilibet Rodriguez as liturgies, ni Ronnie ken Renuel. Kaduami iti panagdaydayo ken ti staff, ken dagiti diakonesa, ken pastor. Agyaman kami. Tagtultuloy nga panagserbimi ken ka iti daytoy nga aldaw. Ken uray pay dagiti amin nga anak mga OFW nga agtratrabaho iti balasiw taaw ket karaman da o Dios iti dawat mi sa laknibam kadi isu da apo manipod iti daytoy nga sakit nga iti COVID o apo. Ket ama iya dayo isu da dipeggad dagitoy nga anak mo. Ket ama ikamatalik mi nga rod ken ka o Diyos, dagiti amin nga anak mo nga saan mi nga nanaganan nga dumudawat iti kaasi ken kararag itangal daw. When o apo amom o Diyos iti kasapulan da. Ket ama babuon iti nasantuan nga imam. Ipatay mo kadi kadakwada o apo ket umimbag da. Akas iti opisyal nga army nga dinawat na nga umimbag iti soldado na o apo nga imayken ka, kastamot taramidan mi, aramaten na kami amin o apo ita, nga idawdawatan mi, dagitoy nga kakabsat mi, ket lumaing da kadagiti saksakit da, iti daytoy nga oras. When o ama, dalusan na kami, ken pakawanan na kami, kadagiti nagbidutan mi iti sangwanam. Ket dagito iti dawat ken kararag mi, babon iti nagan ni apo mi nga Hesus Kristo kas manubot ken mangisalakan mi. Amen. Panakala dagiti sagsagot, masapo lang nga mga itugot ti tunggal may sa iti sagot, kas mayan nurot iti imparabor ti apo a Diyosyo. Mabalin tayo mo ito apo nga itinag dagiti sagsagot tayo, iti GCash ken iti account iti church tayo apo nga makita tayo iti screen. To'y sagot nga yegni, nagtaod at kukwam, intalik mo kada kami, dakang ti agaywan. Amen. Agyaman kami ken ka o Diyos, iti kinaimbag mo kada kami, agyaman kami kadagiti trabaho, dagiti kamkamong mi, ken oray pay, dagiti paggapuan, iti panagbiagda, nga isumat isagot daw apo iti panagtultuloy iti panakaiwarnak iti naimbag adamag agyaman kami kadagiti tithes thanksgiving offering ken pledges o apo nga ipaayda iti daytoy nga aldaw iti panagdaydayo mi ken ka agyaman kami iti kinamanagayat daw apo iti panakaiwarnak iti naimbag adamag ket dagiti dawat ken kararag mi babon iti nagan ni apo mi nga Hesus Kristo. Amen. Madaydayaw iti Diyos kakabsat, iti daytoy nga aldaw, ket iti daytoy nga aldaw, maipaay iti celebration, iti thanksgiving, kadagiti servant nga iso nga intalek ni Apo Diyos ditoy, nga nagtrabaho, iti adidugmot nga tawtawen, ket iti daytoy pamadayaw, kada Pastor Tess, Reverend Dr. Marites Cruz, Reverend Edwin Abag and Pastor Sara Garduque, iti alauna, iti malam.
ket awisen da kayo makipagpaset iti panagyaman, iti panagserbisyo da, gapuna ta ni Reverend Dr. Marites Cruz ket may destino ijay San Mayor United Methodist Church, ni Reverend Edwin Abag ijay St. Peter United Methodist Church, ken oray pay ken ni Pastor Sara Garduque ijay Las Piñas United Methodist Church. Ket nga rod ni Apo Dios itagdultuloy amang bendisyon kada kami amin nga araramaten ni Apo Jesus iti naituding nga tawen nga panagtalinaed mi iti local church. Ket ni Apo Dios kumay tagbendisyon kada ti amin kakabsat, ket madaydayo iti Dios kada gitoy nga agkasangay iti daytoy nga lawas ni Mrs. Lucita Sermonia iti 18 ken Evangeline Paking ken oripay ni Mami Lord Florida Kian ken Aurora Luterio Allen Joseph G. Reyes 24 ket oripay ni Sister Julina kuna ni Janice ket ag birthday mat iti 18 ket madaydayaw iti Dios kadati amin ket agtultuloy tayo nga rod nga agdayaw ken kuana babuon iti daytoy nga himno. Ti panakapnok ti baso matapong kita kinapanglaw ko napwan babak nga ado Diyos na siken na tungo yes palnak dito tapno sikat makitakto ijay langit ang atom ragsak ko dinaldaw-aldaw Jesus dita sikigam paakaklon agdaydayaw iti Diyos anaayat ngem sino ti kamangap dito'y lasasasaan ni Jesus napnuan ayat putno isalakan na amaan ayat ken Diyos gaput asim ken anos ayat mo at di agtibos da kami nasupot liw-liwa ka hari di langit tagdumong na mae idalan na ijay eden ti danaan nalinteng agkararag tayo man nakabalin ken man nagayat nga Dios agyaman kami itangal daw nga iso nga insagot mo kada kami amin nga anak mo agyaman kami iti daytoy nga oportunidad nga makapagdaydayaw kami iti nasantuan anagan mo agyaman kami taayat nga iso nga impaay mo kada kami o Apo agyaman kami iti panagbaba iti kaso iti COVID dito'y nasyon mi nga Pilipinas. Ket daw-dawat mi Apo nga malusaw ka din daytoy nga COVID. Iti aglawlaw mi Apo tap nagsubli iti kana normal iti panagbiag ken panagdayaw mi ken ka. Wenno Ama agpakpakaasi kami. Sa lakniban na kami kadi iti daytoy manen nga lawas. Sika kadi iti agari iti biag iti sagdumonggal maysa kada kami. Ket Apo Dios bendisyonam dagiti pagbirukan dagiti amin nga anak mo dagiti negosyo da ken oray payo Apo dagiti paggapuan iti panagbiag da bendisyonam dagiti estudyante o Apo ikam iso dati sirib nga ramaten daw Apo iti daytoy nga gundaway wenno Ama sapay ko dita adu dagiti makaturpos manen iti daytoy nga tawen ket Ama bendisyonam kadi dagiti naganak mi dagiti amin nga patpatig mi ken oray pay dagiti kakabsat mi ijay balasiw taaw sika iti mang bendisyon kadakwada wenno Ama kamatelek mi nga rod ken kadaytoy nga aldaw aging gana ito namalem iti panagdaydayo mi ket sika kadi o Apo iti mangilisi kada kami iti peggad wenno Ama
agyaman kami, iti kaadam kada kami, kabayatan, iti panagdaydayaw mi. Ket dagiti ti dawat ken kararag mi, babon iti nagan ni Apo mi nga Hesus Kristo. Amen. Ti Ama ken Anak umam, ken Espiritu liwliwam, dayawen nga ipangrunam, ti langit ken ti dagam. Amen. Kahit itawaden tayo tinaindaklan nga bendisyon nga gapo itinagan ti Diyos Ama. Babon ti anak na iso ni Apo Iso Kristo nga iso ti dalan, iso ti pudno ken iti biag, ken babon ti panakikadkadwa ti Santo Espiritu, iso kumay ti awaten ti tangawan patinggana. Amen. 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 Madaydayaw itinagan ni Apo ting Hesus Kristo. Good morning po.